amigos? El día de hoy les traigo una técnica para saxofón llamada groan, o ese famoso ronquidito que escuchan, que es este. El día de hoy les voy a compartir cómo hacer esta famosa técnica que te hace sonar más profesional. Y es relativamente muy sencilla, solamente que tenemos que dedicarle un poquito de práctica. En este caso vamos a hacer con la garganta, como si estuviéramos haciendo gárgaras, y nos permite como si nos permite también picar o atacar o articular nuestras notas, que sería así. ¿Se dan cuenta? Ahí, y lo podemos ocupar en diferentes tipos de canciones. Esta técnica es muy ocupada y si la sabemos meter adecuadamente, le da un brillo a nuestras canciones muy peculiar. Ejemplo, está esta canción. Si nos damos cuenta, estoy metiendo el ronquido en esta parte. ¿Se dan cuenta? Ahí estoy metiendo la técnica, no en todo porque si no se escucharía muy saturado, pero solo en algunas partes para ponerle efecto. O si toco una escala pentatónica, entonces este es el famosísimo groan, que es el sonido ronquido que aparece en el sax. Espero que les guste, que les sirva, y si es así, no te olvides de compartir. Si también quieres que te deje alguna técnica, que te enseñe a hacer alguna técnica que no conozcas, déjame tu comentario y los estaré leyendo. Hasta la próxima.